compañía teatral Luxram presenta Historias breves de cuarentena. En esta ocasión presentaremos la historia de Ariadna Itzamara Vilchis. Mi nombre es Dulce de Fátima y les narraré la historia de hoy. El sonido del miedo. Mientras observo al tiempo detenerse, más allá de la ventana puedo escuchar diferentes sonidos. Voces de personas, los automóviles en su ir y venir, los pasos intranquilos de la gente y el trinar de las aves, pero hay uno en especial que no cesa y es el sonido del miedo. ¿También lo puedes oír? He llegado a la conclusión que se puede escuchar en la casa. Está oculto entre las habitaciones. ¿Existe un lugar seguro? Aquel sonido ocupa todos los rincones. ¿Cuántos días seguiremos sintiéndonos de esta manera? Ahora está sonando el teléfono. Mamá contesta. Después comienza a llorar. Alguien ha tomado un rumbo distinto. ¿Cómo lo ha hecho? Nadie lo sabe. Entre las múltiples alarmas, las noticias, las conversaciones y los diarios, la invisibilidad de los rostros, las nuevas formas de comunicación y ninguna de ellas es el abrazo. Un poco más humanos, nos damos cuenta que no somos inmortales. Ahora llega el silencio, pero no la calma.